Lasi jasemet pet pini pherangke amei kepha, pini kopi abutung pensi kepha ma, kopi achatai pensi kepha ma, laso abang rat aphan kapachini kenang do pusi nelitum matha. Lasi labangso a-committee lake Convening Committee for Political Convention pusi pulo. Non kevangji nelitum convention kephaji do, laso kapachunji aphansi la isi a-committee nelitum senglo. Si pini labangso amei along nelitum kachetong ke dak akehai Robindro Rongpi do, akehai Saising Rongpi do, lapen akehai Rasong Ingti do, anparta tame akehai Longmendar Rongphar. Labangso committee along dolang, sita pini heloving heloving pen abang ke nelitum hang monte dolo heloving ajok, lasi nelitum dak Diphu Debokrai kedo atum ansi nelitum chephachotlo. Tame pini jasemet akenang abang ke athepi kepangdak. Si athepi kepangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abang ke rat chari asong akimi karjap kesom abang kepon longpo. Matangte political party akimi karjap abang Karbi Anglong arat anparta tame ilitum akhei aphan nangkachingsamdun mate nangkarchakdunver Karbi Anglong pen nangtan sitame dopik, alanglitum sitame laso karjap abang ke thekpon longpo. 10th of August mate Paipai 10 arni. Lapen labangso kaparjapji aphan nelitum isi a-convention kephapo, labangso arni amatlo, la Paipai 10 arni amatlo. Isi a-political convention abang nelitum phaponpo. Labangso political convention along dak jasemet pet abang ke APHLC pen neliphan abang ke nangterek phirlo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun akatora ke atum an arpu anghoi chohangdunbom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen hapadun nangkeman abang ke aning kethe ateng kalidetpo, lason kamatha atum an abang ke labangso convention along chetongdunpo. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang det longri apharman kachesong ingtangkring pen karjap, alanglitum klem raprap dam raprap, experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abang ke non pen tame ahirjume abang ke nangpiduntang dolo, lapen halabangso arni sitame nangchetongdunji aphan kachesik dolo. Anpar sitame nelitum kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen Assam asorkar punon, anpar tame ha Parliament along keleduntang abangphu lapen abangpi atum an aphan sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan do. Alanglitum non pen sitame labangso ahirjume keklem me kedam me aphan abang ke ahirjume abang ke nelitum along dolo. Lasonsi lapen ASDC jasemet pet socialist aro akehai Sarsing Engleng kejapon halabangso ASDC along kedo-an, alangli pen chenglok kedo-an atum sitame labangso a-convention along abang ke nangchetongdunpo. Do lasonsi penang an hamphang asong along keklem kedam abangphu atum non hamphang asong along klem pen non puthot hadak pen nangcheterek thusi non abang ke rat chari asong along keklem kedamji aphan aning kehang dolo pu atum aphan an sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan sitame dolo. Do lasi nelitum ning kethe abang lahelo. Lapu-an hamphang along asitin a-section aphan nelitum ahin pen kachingki kachethan padolo pateplo. Si alanglitum ahirjume jongsi dolo pulo tangte keklem kedam abangke jakong abang chelongpo pusi nelitum ahin pen abang ningthe. Si non pini ladak pherangke amei kepha abangke jasemet pet abangke rat aphan kachini, lapen rat aphan kapachini. Rat kachini nangji abang lahelo. Athe kedamtang arni abangke rat atum isi ning kebi dokok. Regional political party abangke ning ketheklong ke avedetlo pu halabangso aning kebi dokok. Laso aning kebi ajoine si kedamtang assembly election along abangke jasemet BJP aphansi penang an atum abangke vote kepi dokok. Do lasi non la regional party ingtangkring la rat aphan kapaklang abang akenang do. Lapen la-an beta kalilang, nelitum labangso arat chari asong parjaplo pulo tangte nelitum detsi klemdetji, nelitum detsi kilik pathudetji, nelitum detsi rat do-an aphanta nelitum detsi pakroi unpo pu alam nelitum mathathe. Nelitum akamatha abang lahelo. Dak kaprek kaprek regional party penang an dolang ladak, HSDF pen kechenglok, pen ASDC, Jotson Bey akehai arhu sitame do, lapen APHLC mata dobomlang. Si nelitum akamatha abang lahelo. Rat chari non la nelitum kapaklangji arat chari asong along kedo-an atum abangke dopo. Lapen dak kevang avelang atum an aphan sitame nelitum ahin pen abangke chingki ponpedetji mate chingki damdedetji pu abang mathathe. Nelitum abang lake flexible si dopo. Nelitum akamatha abang lahelo. Regional party kedo-an abangke lake nahak pano pu penon pu penon isi apeng along kedoji aphan abangke itum ahin pen bor-i ponpo lapen kilik abangke chedandun pamesi national political party matangte khei longri aphan kachemathathe lapuson arat chari asong aphan abangke dak Karbi Anglong along ke achethe kapavang longleji aphan abang itum ahin pen labang bor-i ponpo. Jo lapu labangso alam rat aphan lapen laso alam rat chinilo pulo tangte non la kep arni, laso asong kaparjapji arni abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame nangkachetodun nangji akenangsot, ahirjume nangkepidun nangji akenangsot, lapen ning kethe pen kedo akenangsot pu abang nelitum puthot one choningri ingtung. Kali pulo tangte ilitum alongri kacheraikomji lapuson a-pressure group lapuson ajakong abangke avedet khangjang pu lake BJP atum labangso akhei aphan achethok kedonghetji aphan abangke la-an sose si lake ajakong chelonglokpo jongsi ilitum ingtangkring a-regional party jongsi ave matangte regional party do-an angbong ilitum jongsi akacherap ave, jongsi ilitum ning isi ingthin isi laso abangso ave pulo tangte lake BJP atum Karbi Anglong pavir ke an sose si lake joitum chot lake. Laheihui mathasi nelitum laso akamatha pensi nelitum kengkan nangchejorlo. Lapen nelitum kopipi akamatha pen, kopipi a-principles pensi nelitum labangso asong kaparjapji ma laheihui abangke nelitum kep arni isi nelitum angton pen isi pen isi rat aphan kepachini ponpo muthe non pini abang rat aphan kethan kangtung abang lahelo, ning kethe pen kedo nangji pu abang lahelo. Labangso asong kedamtang nelitum keklem kedam along konat natsi akelet kedo ma, konat natsi nelitum akelele kedo ma laheihui an kachingkrung pen non puthot kengkam kimi kachejor thuji aphan abangke akamatha dolo. Jasemet pet hamphang asong pen kopuson a-relationship si kechibi nangji ma, lapen keklem kedam ahut rat pen akachingki kachethan koson nangji ma, labangso asong aphan nangkejongdun, nang-criticize dun, halapuson abangphu abangpi, halapuson asong atum pen mesen pen kosonsi kachingki kachethan thekji ma laheihui amon sam kevanji aphan an abang nelitum laheihui kachesik tang dolo. Te pini abang lake athepi alam si than chotlo. Isi pen isi abang nelitum kep arni isi nelitum ahin pen la political convention arni, song kaparjap arni, halabangso arni si nelitum isi pen isi abangke than pachini ponpo. Seta pini amutpi athepi kapangdakji alam ke lahelo, kep arni abangke lake political convention abangke thaponpo. Ladak kachetongji asong mohet jongpon-etlo. Labangso arni amatsi rat chari asong mate political party ke amahang thekpo. Pini rat akachini neng abang lahelo. Lasi ongdung atum kachonghong phrong komantusi song amahang thekpo ma, komantusi political party amahang thekpo ma, kachonghong phrong atum abangke pini la klardak pen kechini melo, kep arni abangke nangtum kachonghong phrong labangso asong abangke lake langponpo. Lasi Press abitung jirpo kadoi baname nangtum aphan ningkan sam kardom pajirponlo. Non ajong nelitum ahin pen Convening Committee for Political Convention, so committee ahin pen alangli committee sangho, so convention kedoji aputhak alangli ahin pen menang alam pachini ponlo. Neli ahin pen sitame bangso aputhak si ako thetini ako neli ahin ta, neli ahin pen ta rul pon dipo. Nelitum kadokave ta chini, Karbi Anglong non itum thekdun aso political situation abang, la abangke ilitum ning thethe, itum ning chethakve, political vacuum do. Ladak chikiklong ason a political party, rat atum keboi kesung, longri longpat cheraikom pon thekji, lason a political party pini Karbi Anglong along isi kadure ason thekpon longlo. Itum dak non amat Karbi Anglong jetu socio political situation labang henopiklo. Ilitum chini non dak kachari kachalom council jasemet Karbi Anglong Autonomous Council si itum achethe abonglo. Ta laso a council achethe abong, laso a council kachari Karbi Anglong arat atum aphan akesung keboi kadokave alamthe aputhak ke alanglitum ahin pen totally failed lo. Karbi Anglong arat atum aphan ning pathe thekthedetlo. Karbi Anglong keboi kesung atum ahin pen rap thekthedetlo. Pu kali dak atum thekdam long abangke laso a council ke ha 1950, 51 pen ba 52 pen council sengdet pen abangke mane kehenonai anti people, rat abirudhe, rat against, rat atum aphan kerap renai sorkar lo. Rat atum aphan dongthe pisi sorkar lo. Rat atum aphan ke suppress nai si sorkar lo. Pudamlo pute ahom alam ke oityachari, lapuan oityachari government ke Karbi Anglong avelang. Lasi this is the worst Karbi Anglong Council led by the BJP. BJP pen kachari pon a council henlo pini Karbi Anglong along phurkimo ke kehenonai si phurkimo. Lasi Karbi Anglong arat atum ke pini isi change nangpo, political isi change nangji. Karbi Anglong along lar nangpo, akimi ning chetheklong, isi credible, isi alternative itum ahin pen pi nangpo. La itum kadokave mathalo, lason dobom pulote monit atum choklem athai ave, chodam athai ave. Council pen sikai si rat aphan rap thekthe, na contract tong doma, na supply tong doma, ma kopina business tong kipi thek ma. Inut banghini vetsi kuti kuti budget do-an tangka ta latum pangli-et. Lapu bode Karbi Anglong lake paphrang thekthe. Karbi Anglong arat atum a-economy ke amoi arbung pini chingching lok-etlo. Middle class atum, lower middle class atum choklem athai ave, chodam athai ave. Lasi pini abangke laso council chari ke big zero. Pini big zero lo laso council chari. Lasi pini arni abangke itum, Karbi atum mathalo, ba rat atum ta mathalo, isi alternative, isi credible, ingtangrak, chekeklong, lason a-political party pini Karbi Anglong along pini pajavek nangpo. Lasi laso akenangsot do. Lasi nelitum kadokave non lapu APHLC pen ke-ongdung, jasemet non youth group atum do-an lapen kamatha thek atum do-an, alanglitum sitame laso alam nangmathalo. Si mesen kachari, mane si good leadership, mesen leadership who can lead the people of Karbi Anglong. Lasi lason a-leader, lason a-party nangpo, Karbi Anglong aphan leadership kipi un. Lason nangpo, ajat ahin tame leadership kipi un, aphrang ejapon thek. Lason nangpo pusi alangtum nangmathalo. Sarsing Engleng ASDC atum sitame atum lason mathalo. Lapen non ladak ho 1986 pen kachesong MOU kechetok an keklem abangphu atum, jail kejang, hatek kejang man cheklok, sacrifice atum, mane ke ex MLA tahai, mane ke ex MP tahai, mane abang ke ex EM tahai, mane ke ex MAC tahai. Pen apara sitame latum tame pini abang ke laso kenangsot abang ke alanglitum nangmathalo. Je pini dak ingtangkring a-political party who can challenge the BJP, who can challenge the all national parties. Laso a-party pini si akenangsot lo pu abang ke alanglitum nangmathalo. Lasi anpara sitame all veteran politician atum pen chenglok, lapen movement veteran atum an, aphrang aphrang keklem atum, leadership kepi theklo, they are tested leader. Hako pen halatum rat aphan chongthuite, lason a-leader atum pini dang chekroi. La CS officer atum dak vangji, mane professor ta dak vangji, menang an, mane officer kethe kethe atum ta non ladak vangji. Dak vangji, ACRO, ACS officer pen chenglok, non ladak, non abang ke nelitum alongsi laso asong sengdetlo pote, it will be the rallying center of all pro people, mane all right thinking person, well learned person, lapen keduk kelak arat lo kethek pen chenglok, lapen intellectual atum pen chenglok, nelitum matha abang ke ladaksi isi along klam manpo dak. Lasi nelitum laso asong abang ke, laso asong ke pini exclusive kali. Ladak ke watertight department ke, watertight asongji kali labang ke. It will be open to all. La kadokave aphanta dak ke na kepavang aje aphan ke atovar klop dak pipo. Lasi pini itum chini pameka, pini Karbi Anglong keboi kesung chonangji lapen long standing demand autonomous state chonangji pulote pini ke Karbi akhei atum isipet nangji. Lasi laso isipetji aphan nelitum ladak mane aphan kelang seret, mane aphan ke keplek vong, mane aphan ke kebatji thang alam ave ta. Kadokave aphan it will be inclusive politics. Kadokave aphan nelitum pangrum pensi dak vanji. Jongsi J.I. Kathar ta aning cheparle pen rat kadokave pen isipet pen klem ingtung pote, he also welcome to this platform. Nelitum lahai, we have no hesitation. Nelitum ahin pen ke lahai, ining arlo akui bak ave nelitum ke. Ining arlo barrier ave, nelitum ke open to all. Lasi pini ke Karbi akhei atum pachingrumvek nangpo. With this noble objective, laso kethethan isi akemang do pensi nelitum unnecessary feel lo, unnecessary mane a-need nelitum feel lo. Je pini ke ingtangrak, isi credible, isi challenge un anti people, corrupt, nepotism, favoritism, Karbi Anglong rat choklem adim ave, chodam adim ave, pini tangka ave, maha ave, beha bepar ave, pini bojar damnon, pini kenam abang ave, keneret, keret abang ave, tangka sika isi adim ave. Ilitum apuru along abangsi inutvet si paridengdeng. Laso apuru along pen, laso asok ke ilitum chethak longle, imumu ta longdunde. Pulote laso government aphan keparu nangji abang ke pini isi akenangsot thipik. Lasi lahai kadokave do, Hemprek chelong nangji pen chenglok kadokave alam do. Lasi laso aputhaksi nelitum non tarik 10 arni abang thu ke isi thedung mesen, isi credible, rat atum chiki-klong, ingtangkring. It will be not only a political party, it will be a movement platform. Lake isi movement, isi platform ason itum parjapi. Lake political party chot kali. Hala council along cherai dam chodang, political party kene chonang kali, Hemprek kachelongji aphan, itum edet longri cherai komji aphan. Pini itum theklonglo, pini dak ko-an, kene, kopilo multinational company atum. Dei, lahai corporate atum, itum along nangthipon-etlo, ta itum ke thangta long-un-e. Pini PSP pump, PSP pump ke ko-an revenue generate ji. Ta non anta itum ke black and white theklongle pini pitong agreement kedo. Itum pilo long-unpo, lahai Adani Ambani atum itum pipente. Hajar hajar alongle non Ambani aphan kipipo, a Meghalaya border. Lasi joretlo. Pini joret atum longle phelang. All natural resources, all forest resources pini abangke Karbi Anglong ke pejutkoklo. Lasi lapu-an akesung keboi apor ahutsi, pini abangke kadokave Karbi Anglong arat atum aphan itum support abangke kenangsotlo. Lapen laso mesen met pen laso convention kepachunji aphansi nelitum kadokave ta cherap chetodunji aphan itum nangcherap chetodunji aphansi pini laso press abet amei along pen itum kadokave Karbi Anglong arat aphan ta itum choningri padekrimlo. Lasi pini non itum kehangpon objective abang la. Pote dak monit chetopo. Non kechenglang, kecheng sitame dak jongsi keklem kedam mesenlo pulote, ladak ke pini ke minority ta penap majority po. Lasi lason phurkimo along do. Nangtum Russia revolution alongsi langdamlo pote, hadak hini dolo he. Bolshevik lapen Menshevik. Monit first ke-ong abangke Menshevik alongsi dolo. Seta latum policy chokche, api abang Bolshevik along minority atumsi. Pirthe latum October Biplop, October laso struggle. Hadak Russia along paklem hur, asia change vandet. That is done by the Bolshevik movement. Lasi pini sitame nelitum confident. Ladak oi regional party pu kachipu atum do. Seta latum ahok represent lo ma, Karbi Anglong arat atum latum leadership ipon theklo ma, rung pon theklo ma, lason itum thekpon longle. Ahut si jai Kathar asap so ingtanglo. Seta mena mena chut tut tunlo. Because of his wrong policy. Lasi wrong policy ajoine si alangli tut tunlo. Lasi neli kechini, lake it is inevitable, is going to be happen. One day it will be destroyed. Arnisi ke lake destroy ji, la neli chini pameka. Because people lo ma, his policy is not good. It's not pro people. Alangli abangke democracy ave. Lasi nelitum J I Kathar pulo ke, kado chingrum penang ho. Nelitum nangpon ingtungte, nangchingrum ingtungte. Lasi pini abangke, laso platform alongsi, kado rat atum ning thedoji pusi matha. Sir, akene chengsi abang mohet po alangli karjulam Terang Sangho karjulamlo. La-an rat chari asong dak regional party ke dolo. La do angbong pen sitame non akimi kepaklang pen rat nangchetodunji ma. Labangso karju along abang. Nelitum isi ning kethe kedo abang lahelo, non amat nelitum Karbi Anglong ahamphang along ketheklong abang lahelo. Komatne jongsi kachesong ahokpet pulo tangte pini arni anta rat atum ke lakle nang. Chetodunbom lang. He hala kejapon atum abang arjap thepu nangji. Jonghe le dak lam kenangthe, jonghe le a-pressure nangthe sitame archak un pu lapuson abang puduk tangte rat ke non ta lakle nang. Jo lasi nelitum ningthe abang lahelo. Karbi Anglong along ilitum ongdung a regional political party, ilitum hala kachesong laso ajeng abang, laso ahin abang, konatne konatne akaduri do pusi itum matha. Chesongsi pule pu kali, lale koidang kali. Si laso akachesong abang ko-an angdengsi le neng ma, halaso angdeng abang ilitum konatne konatne kapali ande den dokoklo. Lasi neli non itum la sengdet pen akabor-iji abang lahelo, hala rat atum kopuson ta ning kehang ma, ko-an ta ning thedam ma, halaso angdeng an abang chesongdam itum. Lasi halaso angdeng an chesongdam pulo tangte rat atum nangchetodunji pusi nelitum ahin pen abangke ning thethip. Lapen pirthe aphurkimo le langdam thai sitame nahok along ta kacheto ke, konama kachesong daksi rat chetopo. Lasi non ta Cockroach Janata Party atum akachesong pen ove kimi atum arta avepinpin pen amonit atum dak akachesong along kopi apotsi education a minister arpu pen chethan nangpet ma pulo tangte lake hala students atum mate rat atum halaso akachesong hala angdeng lepiklo, arjap thiplo, ladak ke chetudun nangpo pu ajoine si lake chundet. Lasi arjap thip, archak thip, halapuson akachesong jongsi rat aphan pitheklo pulo tangte, rat chetu vekji pu abangsi nelitum ahin pen abang thihek pen abang ningje ingtunglo. Lapen mohet alangli pulo labangso asong along komat mat aphansi nangtum keponji ma, mat mat aphansi nangtum ahoi angdeng kebiji ma pu alam abangke nelitum pini abang lake ethe pen ethe, isi pen isi pu than plerang ivelo. Sitame amutpi abangke nelitum ahin pen puji pu abang jasemet pet abangke dak inglong rat kedo-an abangke lake charju thai avelo. Inglong rat kedo-an aphan abangke lake kaike sitame dak ke lake, dak ke ahem pilo. Lapen anpar sitame labangso alongri nangkeseng ahut, labangso district keseng ahut nangkedun atum, laso alongle, laso ahoi kasiri ahut nangkedun atum an aphan abangke ilitum khanglo dakpo. Alanglitum aphan abangke itum dim klong labangso kepek pon nangji ke lake aron mata lake dokok. Sitame la aphi kevang atum an aphan abangke lake ha konat ni pen inglong aso le dak vang sitame itum laso abangke dengponlo dakpo labangke. Inglong aso polling lang kalilo. Non aphi kevang atum konat ni konat ni angtan pen vangsi dak nangdoji pulo tangte labangke inglong aso kali non kalang non ilitum ahin pen abang laso ahoi angdeng abangke itum bipon nangkok. Ta lahelo, itum ahin pen abangke inglong arat ke lake dovekpo, lapen anpar sitame dak komat ma longri keseng ahut nangkedun atum an aphan abangke ilitum ahoi angdeng abang binong. Lahelo.